Arleur, gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma de. Muiqdui dui-eu Christmas December aryamq lafkhoer, gaq-euq iqnyir deuq naeq-aer parya mawr joer nae, nymrcif khawf tiqpov Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe nae tiqghaq lof-aer dzawgeuf gharduq, aryamq parbi laf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer huiq lur. Aqmeq. Haleluya. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, tiqtiv shaernaeq birtawf naeq-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu jeq, hawr-eu mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr, nuisar of-eu guiqlanq deuq aqmyanluf zaluf-ur. Aqmeq. Tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, seryoq serkar doe yufluf-eu nargawr lavsav luf-eu aqyuif nyir deuq jawrluf nar khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae aryamq yawnymr nymr-aer-eu aryamq lafkhoer, yawkawr ma-aer taqler luf, yawkawr ma-aer beular luf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya lar luf laer guiqlanq sharcaw ma. Aqmeq. Gaqlar mya lor iqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrcif aryamq heu yamq lafkhoer dzawgeuf aryamq nar, garkawv uqdzan aqjeq laer dzawgeuf paq nga laer ngeur nar, aqyuif nyir deuq yawmuiq paq narhaq-awr nae dzawgeuf nar yawmuiq mae. Bif-eu-aq za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae laer dzawgeuf ma. Aqmeq. Haleluya. Bif-eu jeq-aq za-eu navmaqtser, bif-eu ghaq za-euq ghaq navmaqtser guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. Bifnya damqnya-eu, bifnaeq damqnaeq nya-eu tsawrhaq deuq laqkhaq caer nuisar ya luf-ur. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, bif-eu damq-eu laer aer-eu heu-aq, poeqdzaeq dzaeq-awr, muiqdzaeq dzaeq-awr, jirjeuq jeuq dzaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae bif-eu damq-eu lafsawq za-euq deuq, bifluf damqluf-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf, jirjeuq zawr dzeuq-eu, jirjeuq jeuq dzaeq dzaeq duidui-eu gaq-euq nyir tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf-ur. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali muiq-eu aryamq heu yamq lafkhoer, aqdui gharduq mirtsaq khoertav siqyaer jir pi-awr daefle-euq laer aer-eu-aq, aqdui-anr maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-eu gharduq mae. Aqmeq. Gaeq mar-iq, bif-eu jeq-aq za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ya dzawgeuf ngae, aryamq nymr nymr laer zmq-awr tiq ghaq lof dzawgeuf ma lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-euq mae. Zaqmar Yeqsur Kali-aq, aqdui-anr maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-euq mae. Aqmeq, haleluya. Teu-eu baqdanae garkawv heu nyiq hmq-anr hawghae-awr nae, aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ghaq-euq, maqbyav zarzir daef-eu jeq zaghaq-euq, kakhof-eu jeq zaghaq-euq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar taq-euq tsawrhaq deuq-aq, December Christmas aryamq heu yamq lafkhoer bif-eu mae, damq-eu mae. Shaq-eu zanq-eu deuq-anr bifnaeq damqnaeq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqcaf gaq-eu mae. Maqmyaq khawf maqcuiv khawf yawqha ghaenya artiv-anr nae dawqpae dawqlav jawr-eu Yeqsur Kali-anr maqza-euq, Yeqsur Kali-anr maqya jan-euq, Yeqsur Kali-anr maqya hageuf-euq deuq-anr kur-eu-awr nae, hawq tiqbyawr biza-awr maqngeur nar khawf, lafsawq toev-awr, 100 ghaq ma nar 100 ghaq, 50 ghaq ma nar 50 ghaq, 20 ghaq ma nar 20 ghaq, yawqha ghaqler-eu myavni lafsawq toev-awr nae, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe ngae, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr zaqmar tiq ghaq taef khawf lafsawq bif le-euq mae laer-eu garkawv heu jamaeq-awr nae, Yeqsur Kali-anr janlar-euq deuq janlar, maqjanlar-euq deuq maqjanlar khawf, aqdui nae laeqhmq taq-euq lafsawq deuq bif-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq byaqnaeq-eu bala pyeuf mae. Aqmeq. Tawrmar-iq gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf December Christmas yamq heu lafkhoer yawqngaef yawqkuq-aer gardanr maqtsoeq ni, byawq ghaq caer ghaq byawq ghaq caer ghaq-aer yawqha nuinoeq taef-aer zmq-awr, poeqdui dui naqliq yir-awr, poeqdui dui lafbae yir-awr, poeqdui dui lawrdan yir-awr, poeqdui dui maeqtsoeq yir-awr nae dm byaq-eu le lor. Maqngeur nar, aqdui nae maqbyav-ir daef jeq za-euq lof-aer, aqdui kakhof jeq-anr za-euq lof-aer, aqcawq khawf biza le laer, Miqyaer-euq dawqkawq bi narhaq le laer, aqyaf tiq mawr saef-awr maqngeur nar ya civ saef-awr maqngeur nar ngaqshaq yeu-awr, yawqha ghaenya-eu jeq nae jaqbyanr lavdawv-awr nae, kuruiq-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awr nae, lafsawq bif-eu gar mr le lor. Ghaenya nar aqduimaf heu mr kar-euq nyir deuq. Haghaenya artiv nae, haghaenya artiv nae, 10 ghaq ma nar 10 ghaq, 20 ghaq ma nar 20 ghaq, ngar ghae heulof mr laer janr taq-euq ba. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq ceuq ma. Kalizaq deuq maqbyav daef jeq-anr zaghaq-euq deuq, kakhof jeq-anr zaghaq-euq deuq-anr maqbif khawf tiqjeq maqngeur siq. Bifnya nar nmr muiq mae. Maqbif khawf, Yeqsur-anr maqya-euq deuq-anr, Yeqsur naeq-aer maqya tanqpuq-euq deuq-anr lafsawq bif-awr, Yeqsur Kali-euq kakhof garkawv janaeq nar poeqdui dui mae nyir deuq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr maqbyav-ir daef jeq bif-eu gharduq, Zaqmar tiq ghaq taef-aer laeqhmq naeqlaf-euq mae. Zaqmar Yeqsur Kali khoerghaq aqdui-anr maqbyav-ir daef jeq biflaf-euq mae. Teumirnae marmarni ghae Kalizaq deuq-aq, tsawrmyanr taef-aer pitaq-euq deuq-anr maqdur-a. Marmarni Kalizaq deuq-aq, aqcawq-anr bidzaq-eu, aqcawq-anr bif-eu, aqcawq-anr damq-eu gar heu December bala heusiq-anr gar mr-eu mae. Aqyuif deuq, nawr marmarni Kalizaq ma lor. Maqngeur nar nawr marmarni Yeqsur Kali-anr zaghaq ma lor. Nawr marmarni Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf-eu nae kakhof jeq-anr zaghaq tiq ghaq ma lor. Tormar-aer yawqngaef yawqkhof-aer taqpar jawrcawq. Ghaenya-eu artiv-anr nae Yeqsur Kali-euq garkawv aqjox yabi gaq-eu nga. Yeqsur garkawv maqya gaq-euq deuq, Yeqsur Kali-anr maqza-euq deuq, Yeqsur Kali-anr maqjan lar-euq deuq, aqjox ghae nae yabi janlar-eu nga. Aqjox ghae nae Yeqsur Kali-euq garkawv yabi gaq-eu nga. Yeqsur Kali kakhof nya-eu garkawv aqjox ghae nae yatsaf gaq-eu nga laer aer-eu garkawv heu sharnoeq kar-eu. Teumirnae ghawqmya gar Christmas boy laer tsawrmyanr pipi-aer, maqdawq nae aernar Christmas ကို အကြောင်းပြု၍ arlawq, Christmas laer aer-eu ganrseq-anr hmq-anr dawqpae taq-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr mae arlawq. Aqduimaf Kalizaq deuq-aq heu mr ma. Teumirnae Christmas laer-eu dawq heudawq-anr dawqpae taq-awr nae, maqjan deuq-anr kuruiq-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awr khawf bidzaq-awr nae, har ghaenya-eu jeq bidzaq-awr nae, nawr bidzaq nya-eu jeq bidzaq, ngar bidzaq nya-eu jeq bidzaq-awr nae, lafsawq bifnya-eu jeq armyav ghaq-euq ma-aer bifnya le laer heumyav ghaq-anr kur-awr nae, aqduimaf heulof-aer mrnya nar, muiqdui dui mae nyir deuq. Gaq-euq nyir deuq, muiqdui dui-eu Christmas aryamq heu yaq lafkhoer tiq ghaq-iq maqbi smq-ir ni, Sanqpaq Miqyaer-aq Zaqmar tiq ghaq taef ghawq bifnaeq lef-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-anr maqbyav-ir daef jeq biflaf-euq lof-aer, aqcawq-anr hawq tiqbyawr bidzaq-awr, aqcawq-anr bidzaq bidawr-awr, aqcawq-anr lafsawq bif-awr, Yeqsur Kali-euq garkawv cavgaq-eu aqjox ghae nae yamr nga laer aqduimaf sharnoeq kar-eu. Jeuryaq arnan yaq lafkhoer aqduimaf heu maqmr yaf-euq nar khawf, maeqhu paw Miqyaer aqduimaf-anr yawdaef bidaef naeqlaf nar gar heu mr kar-eu laer tiqghaq lof-aer kurcawq ma. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv gui kar-euq, Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawzaq 35-anr heulof boftaq, nawmaf khawf khoerlof-aer yawkhav khav-aer mrmr-aer ghaq baq-eu deuq-anr ya cawba ni, ngar nawmaf-anr mrmaeq naeq-euq ma laer aertaq mae lawq. Heu-aq Pawrluv nae ngaeqtaq-euq dawq pyeuf mae. Nawmaf khawf khoerlof-aer yawkhav-aer mrmr-aer ghaq baq-eu deuq-anr ya cawba ni, ngar nawmaf-anr mrmaeq-euq ma laer aertaq mae Pawrluv arlawq. Khoernar Sanqpaq Yeqsur byov aertaq nga, bif-eu-aq za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae laer Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq khoerdawq-anr maqya ngaer ni khawf, yawqjeq navluf lafkhoer ngar nawmaf-anr mrmaeq naeq-euq ma laer Pawrluv aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, za-eu ghaq navmaqtser bif-eu ghaq guiqlanq huiqdzaeq garkawv maeqtaq gar yamawr nga. Pawrluv aqyawf-euq daefzir lafkhoer arhu Yeqsur Kali nae maqtanq puq siq khoer, aqcawq khoertav khaqdzaq-eu taef-aer laejae-euq tsawrhaq mae. Aqcawq-anr ghaqler mawf-eu taef-aer laejae-euq tsawrhaq mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yatanq puq nya-aer, za-eu navmaqtser bif-eu ghaq aqyawf pyeuflar-euq mae. Aqyawf bif bif-aer Yeqsur Kali-euq garkawv cafgaq cafgaq-aer, aqyawf nae povza taq-euq pyurshuir, aqyawf nae povza taq-euq tsawrganr, aqyawf nae povza taq-euq myawqganq lavjir-euq mae. Irshaq shaqle-euq mae. Irshaq shaqle-awr ghaqkhaer heu 28-anr gui haw ler ngae, aqyawf nymr ngaq-awr nae jawrluf gar yamawr-eu mae. Aqyawf tsawrkhav khavlar-awr nae shirtaw taeq-eu keuvlar ngae, aqyawf nargawr za-euq mae. Heu aqjeq mirnae nga nyir deuq, Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr, Yeqsur Kali-euq garkawv Aqjox ghae-aer nae Yeqsur Kali garkawv maqya gaq-euq deuq-anr ya caf gaq-eu nga. Aqjox ghae-aer nae Yeqsur Kali-anr maqjan lar-eu deuq-anr Yeqsur garkawv ya jamaeq-eu nga laer, mr-aer laejae laejae-aer bif bif-aer damq damq-aer pyurshuir pov aryaq-anr navmaqtser laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr dawqpae taq-awr can can can-awr can shaq lef-awr, arsaq ngae aqyawf nargawr parya-euq mae. Nargawr parya-awr aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr guiqlanq shar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur, ngaq lafkhoer anr-eu nargawr heu gheudov naeqlaf, ngaq lafkhoer anr-eu aqgan heu gheudov naeqlaf laer shar. Sanqpaq Yeqsur gheudov naeq mae lor. Smq pov keuvni sar khawf Sanqpaq Yeqsur maqgheudov naeq-a. Ngaq-euq guiqlanq nawq gharduq lofluf ma laer aernaeq-euq mae. Haleluya! Gaq-euq nyir deuq, iqnan mirtsaq khoertav maqdawq nar canrtaf deqdaq naq laer aer nga. Nuisar ya-eu pyurshuir javlar-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq ghawqmya jawr-a. Pawrluv nar ardanqbae ngae pyur jav-euq khawf arsaq ler ngae irshaq shaqle-euq mae. Tormar-iq kakhof-eu jeq-anr maqza-euq la lor. Iqnan Kalizaq khoertav maeqmaeq-aer yawqha-euq pawqbae maeqduir luf-eu saqlaq ghawqmya ghaq, irshaq shaq-eu deuq-aq kakhof-eu jeq-anr maqza-euq, irshaq shaq-eu deuq-aq Miqyaer-euq guiqlanq-anr janr maqsiq nya-eu laer taef-aer maeqluf gar yagaq mae. Gaq-euq nyir deuq-awr, aqyawfmaf maeq-eu maqmuiq-a lof-aer nar muiq taef-a. Aqyawfmaf nar maeqshuir yawmyaq baqdanae, nuinoeq teujeq-anr baqdanae teumaeq mae. Teumirnae yawtsaq yawdawr lafkhoer guiqlanq dawq maqmaeq-a. Irshaq shaq-eu pyurshuir maqjav-eu deuq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr janr maqsiq nya-eu, maqngeur nar kakhof jeq-anr maqza-euq laer sawr-euq mae. Arhuba Jarlif yawoer lafkhoer-eu gar, aqyuif nyir deuq-anr noeqkeuvler, bi noeqkeuvler mawf mya. Erliryav nymr armyav nymr jav la? Erliryav daeyar armyav kawq jav la? Erliryav saqkaef armyav mawr jav la? Erliryav lo armyav mawr jav la? Erliryav manq armyav mawr jawr la? Erliryav lawtaw armyav mawr jawr la? Civmyav armyav mawr jawr la? Yawr armyav mawr jawr la? Zaciv haqgur armyav jawr la? Ngaqsaq lanr armyav lanr jav la? Aqyuif nyir deuq, Erliryav sharnoeq-awr maqlor. Erlirshaer-euq garkawv lawr noeqkeuv-awr maqlor. Erlirshaer Miqyaer naeq-aer maqtanqpuq yawkaq, Miqyaer aqyawf-anr maqkur yawkaq nar, ngaq mawr laf-eu, mawrner ngaq mawr laf laer paftawf paftawf-aer daeyar caeq-euq tsawrhaq mae. Arlawq, Erlirshaer daeyar caeq caeq-aer jaq-euq tsawrhaq mae. Iqnan mawrner oeq ngaq mawr paftawf-awr nae daeyar caeq-eu tsawrhaq aqgar mawr haw le. Erlirshaer nar mawrner ngaq mawr laf laer paftawf-awr nae daeyar caeq-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr kur ngae nan-awr nae saq laer aqyawf-euq gar maqdawq nae aernar, tov-aer lov nga kaif nga, tov-aer taef mof-eu ma jan, yawqjeq navluf aqyawf byaerdzae nae Miqyaer-euq gar yawf mr mae. Miqyaer-euq garkawv yawf maeq-euq mae. Maeqmaeq maeq-aer can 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 ngae, arsaq saqler ngae nymr maqjav. Teumirnae aqcawq-euq nymr laftav, aqcawq-euq guiqma-anr kuvlawr janr nae yaf yaf-aer shaq-euq mae. Sharnoeq-awr shir nyi deuq, tov mar Erlirshaer kakhof jeq-anr maqza lor. Erlirshaer Miqyaer-euq guiqlanq-anr janr maqsiq nya tsawrhaq lor. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq maeq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu lafkhoer, haeq heulof janr nar pyur javlar mae, khoerlof janr nar pyur javlar mae, haeq heulof-aer ghae nar, pyur ghawqmya zalar mae, guiqlanq ghawqmya zalar mae, smrmuiq muiqlar mae laer aer-eu jeq maeq-eu saqlaq ghawqmya jawr mae. Khoerdeuq jir khoerdeuq bijawr-aq lawq, muiq taef-aq maqmuiq laer muiq nga, pyurshuir javlar-eu muiq beuq-aer lof-aer lawq. Aerkhawf gaq-eu nyir deuq, yawqha pyurshuir jav nga laer, irshaq shaq deuq-anr kakhof jeq-anr maqza nga laer tiqjeq ghae nae taqsawr. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu ngaeq gar dur mae. Aqjeq mirnae ngaq Sanqpaq Miqyaer heulof-aer taf, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr noeqmawr-eu tsawrhaq ngaq-anr jirjov parnaeq laf-euq mae laer aer-eu mae. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr bifnaeq-eu tamqnaeq-eu tsawrhaq ngaq-anr jirjov parnaeq laf-euq mae laer aer-eu mae. Aqmeq. Tormar-iq, shaq-eu zanq-eu deuq-anr yawqngaef-aer bif-eu khoerdeuq-aq, bifnya damqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, bifluf damqluf-eu tsawrhaq deuq-aq, bif-eu damq-eu lafshawq zataq-euq tsawrhaq deuq-aq, bifluf damqluf-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr bae jirjov yawdav de nyir deuq. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr tiqnan guiqlanq bikhof laf taef-a. Aqmeq, haleluya. Teumirnae shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr noeqkeuv noeqmawr nae bifnaeq damqnaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr jirjov parnaeq-eu baqdanae, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr nawq nae bif ghae-euq khoer-aq, Miqyaer-anr jirjov parnaeq-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr jirjov davler shawr-eu mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer daeq ja taq-euq mae. Tormar-iq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awr maqbyav daef-eu jeq za-euq tsawrhaq, kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq, yawtsaq dawr tsawrhaq pyeuflar-euq tsawrhaq, irshaq hawr-eu pyurshuir jav-eu tafpaq-aer mya lor. Maqtaf-a. Mirtsaq khoertav shiqshaq jir myavnuiv-anr mawrlar-eu pyurshuir armyav jav-euq khawf, saflar paw irshaq shaq-eu tsawrhaq myavni jawr-a. Mirtsaq khoertav myavnuiv-anr mawrlar-eu lo tiq mawr mqjav, saqkaeq tiq mawr mqjav, mirtsaq janrzar jir maqjav khawf, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer, Miqyaer-euq gar lafkhoer taef-aer myornaq myornaq-aer manq dawq nae aernar lawq, Miqyaer-euq gar lafkhoer taef-aer damq damq-aer yawdaef daef-eu deuq-aq, mirtsaq khoertav pyurshuir maqjav khawf, Miqyaer-euq maeqshi smrmuiq yawmuiq-euq mae. Haleluya! Smrmuiq muiq-eu hawr-eu irshaq shaq laer aer-eu-aq, saflar paw hawr-eu siqjir yawbeu gar. Mirtsaq khoertav pyurshuir jav nga laer, saflar paw irshaq shaq-eu tsawrhaq gardanr maqtsoeq-a. Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Aerkhawf, mirtsaq khoertav pyurshuir tiqjeq maqjav-euq khawf, saflar paw pyawq-anr Miqyaer-euq paw pyawq-anr smrmuiq muiq-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Tormar-iq muiqdui dui-eu December Christmas aryamq heu yamq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq lof-aer, Zaqmar Yeqsur Kali nar aqdui-anr maqbyav-ir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq lof-aer, hawq tiqbyan taef-aer khawf saqyaq yanqyaq-anr bidzaq-awr, Yeqsur Kali-euq garkawv cavgaq jawrgaq kar-eu. Lafsawq tiqjeq taef-aer-awq bifnaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur kakhof nya-eu garkawv tiqghaq lof cavgaq jawrgaq kar-eu. Bif-eu-aq, za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae de. Yagaq yawqghaq nav-euq daefzir khoertav, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Muiqdui dui-eu coer-eu ni ghae-eu December aryamq-eu ya lafkhoer gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, nuisar ya-eu Christmas pyeufluf-ur laer, tiqghaq lof-aer dawqcawq puq lafkhoer Miqyaer-euq jawrjir dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf nae tiqghaq lof-aer dzawgeuf ma. Aqmeq.